Coucou, anareo tantaraiko raha tsapako tafarafara tato nahay gravy resaka sentimentaln'olo blanco vraiment nahay naro olo tatrany dépression nahay naro olo tatrany burn-out nahay naro olo ça va pas du tout zegny sentimental nahay naro olo de plus en plus tsy mahasupporter couple tsy mahasupporter hasa tsy mahasupporter la famille nahay naro olo mamono zanaka mamono vady magnano raha mamoa fady vraiment de plus en plus sentimental ça va pas izy koa couple ça va hasa ça va pas izy koa hasa ça va couple ça va pas izy koa couple ça va la famille ça va pas io tsy maintsy misy raha ça va pas fo donc olo zegny de plus en plus misy dégrade zegny hoe efa tsy mahasupporter le raha maro be olo amin'ny burn-out zao maro be olo amin'ny burn-out zao ty mijanogno miasa midoko an-tragno lera izy midoko an-tragno koa c'est très difficile koa midoko an-tragno tsisy raha atao lera miasa koa miasa za zao fa je suis en burn-out satria hasanakahy zegny miabime za tout et tout ça va pas du tout anareo tantaraiky histoire-ny mère de famille izy ty tam France taty nisy passe malavotsela ily tam semaine loso igny de madame ty zegny manambady olo fotsy française manambady madame ty donc izy intercaroui donc ça va pas du tout zegny couple anazy vraiment ary io volaniko izy koa ça va pas amin'ny couple mangala décision le plus rapide soit anao miala soit anao mangataka aide tout simplement surtout amin'ny andafy ty fa maro aide psychologique maro olo anao zegny vraiment izy koa ça va pas mandehana amiza psychologue fa io anao koa tena vraiment réel agnatin'ny dépression io tsy afaka izy koa anao mbala nahafaka io ndraikindraiky zo mbala tsy vraiment profond les dépressions mahazo anao fa dépression io koa vraiment zegny hoe tena hoe fa profond izy koa anao tsy mangataka aide anao pendant 10 ans anao somany dépression refiny miala hely mipody refiny anao zegny tsy mety miguérir définitive quoi de kan madame ty zegny izy zegny ça va pas couple anazy donc izy tagnatin'ny dépression be izy intercaroui zanany araiky viavy 4 ans de misy zanaka anazy araiky farany 4 mois tellement zegny ça va pas agnatin'ny maiziky efa tsy nandiniky izy zegny efa tsy tatran'ny saignazy zegny entre le bien et le mal fa raha agnatin'ny saignazy zegny hoe je vais m'en finir avec mes enfants karaha igny zegny lehilahy io misouffre araka fiatretan'izy hoe andeha hamono tegna zay andraiky ry zanako karaha igny anao misouffre non igny solution ke histoire-ny viavy ty zegny nandesiny zegny iry zanany roroe nandesiny nisaoty agnatin'ny vovo ireo telo nisaoty agnatin'ny vovo araiky 4 ans direct nagnano arrêt cardiaque asa setroky izy to midirany rano poumon azy arrêt cardiaque araiky bébé araiky mbala hely 4 mois ndraiky izy velo ary zana toko tsy nahafaty araiky 4 mois ty mety nitanany donc je sais pas tsy haiko feky etandreo tao fa ireo zegny mbala nisy secours asa nisy olo nikaiky pompier je sais pas asa nisy olo nahita zao de pompier navy mamany ty zegny ndraiky bébé 4 mois ty zegny velo fa le tsy haiky 4 ans maty direct nagnano arrêt cardiaque tsy haiky ty agny le problème imaginez zanany aby ty zegny nanjary victime nazy koa izy déjà efa victime de violence psychologique amin'ny vadiny plus iry zanany ty koa mbala double victime koa nazy iry zanany ty karakory ny afaragna izy zao ty nalefandreo amin'ny hôpital psychiatrique satria considérendreo adala andafy ty anao koa fa namono tegna considérendreo fa anao tsy normal anao agny antsendriky anao soit anao maizandreo psychologue soit anao enfermendreo amin'ny hôpital psychiatrique ary zanany bébé 4 mois ty bien sûr évidemment placé en foyer igny ny afaragna lehilahy ty jo mivivre izy madiodio satria zegny anao namono tegna izy zo miaigny normal anao igny nazon-draha zanakanao raiky maty anao ny enfermé amin'ny hôpital psychiatrique zanakanao raiky mbala hely placé amin'ny en foyer ratsy zegny vraiment ratsy avy amin'ny lehilahy avy amin'ny problème couple marigny zegny bien sûr izy koa tegna vraiment agnatin'ny maiziky ndraiky magnano ratsy fatao mais santé mentale vraiment important
io ndraikindraiky amin'ny fiainana anao ndraikindraiky karaha lasa égoïste hely anao zegny lasa karaha hoe hainginao tiava antsendrika alohany anao katia olo zegny ane mahatonga vazaha mivolagna hoe alohan'olo ankatianao hainginao antsendrika tiava misy antony tsy blague misy antony izy io ina anjara karaha igny faragnandro lehilahy izy io vivre normal za matoky lehilahy zegny zao dans 6 mois dans 1 an izy manambady anao igny zegny efa considéré folle raha anao kofa niditra amin'ny hôpital psychiatrique mandalo épreuve maro alohany anao iboaka bakao alohany anao iboaka andro épreuve maro andiana anao zegny mila prouver tsara fa santé mentale nao en forme stable satria zegny anao considéré ndreo hoe olo instable ary zanaka anazy placé jo zegny hely chance nakande zahoany zegny hely za matoky tsy haiko zegny zao 18 ans off izy jusqu'à izy majeur mampalahelo santé mentale vraiment important surtout anao zegny hoe baka amin'ny hoe relation amoureuse anao de fotion lera fiainagnanao na viavy na lehilahy io tsy viavy na misy lehilahy sasany mifotion lera fiainagnandreo mamono tegna avy amin'ny relation amoureuse non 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 tsy avy amin'ny raha karaha zegny anao zegny ndraiky gâché fiainagnanao jiaby marigny tsy maintsy mandalo phase hely antegna hoe marary mais anao zegny mila mantoa les moyens fa tsy avy amin'ny hoe problème fitiavagna anao andeha hamono tegna zegny non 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 donc igny zegny l'histoire andiavy zegny avy ako mivolagna hoe je ty na en français ty de plus en plus olo tsy misupporter couple olo jiaby nanjary tout le monde dépression burn-out je ty koa na fiainana sambolo zegny mampiasa ary manazy hoe karakory ataoko affronter le monde fotony le monde je ty fa tsy karaha le monde taloha olo je ty tsy karaha taloha olo je ty fa sans pitié rien à foutre efa anao zegny magnano tous les moyens zegny karakory zany nde affronter izy ty izy ko anao iambon'olo io no karaha zegny ataon'ny monde iagnantsika je ty olo rien à foutre na vadinao rien à foutre izy aminao na la famille nao sasany na zovy efa anao tompony haigninao magnano tous les moyens hoe moi je m'aime tout simplement haigninao koa tianao na ino raha io anao misurvivre anao misurvivre fa izy ko anao fa nagnadina haigninao natakalinao raha hafa haigninao natakalinao olo hafa zegny amemezanao valeur ty zay haigninao anao foutu donc igny histoire karaha igny fo je ty vraiment tsy haiko hoe karakory afaragna le monde ty fa en tout cas moi je vais bien. Allez.